Aññí Allar fana sair, laánoittá cóitanottú. Allar nam loi cúru gorír, zibá boro meherban, bicí rahámwala. Somosto taarif Allalla, zibá jahan ókkolór Rob. Durut adde salamoti híbar ahéri rosúlor uore, híbar fúañijja ókkolór uore, híbar manoiya ókkolór uore, kiyamot aiyé foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onorár uore Allah taalar salamoti nazel ók. Alhamdulillah, foila cúrur maze onorá eçé ekkán leká diyé diya. Lekáganor ekkán icco só, yáte age saiyó de óile ar saá no forer. Aijjar ibá uggúa eén din, zibáre tawarike kiyamot foijjontolla memorir maze raái diyé de ar delete gorá no zaibó. Aijjar ibá uggúa eén din, ze dinore tawarike kiyamot foijjontolla tawarikor memorir maze, tuñí mori zogói, manúic bekkún mori zogói, lekin tawarik hoó de ciz yíanor memorir maze, yíanor zehénor maze endilla gorí raái diyé de, hér ekkuare nokol mari diyé, héntu ar honódin no buzibó. Hén uggúa din. Hé din híbar nam, din ibár nam óiye de ki International Mother Language Day. Maa zubanor dec bidecí din. Maa zuban mane ki? Añára hoggúa zuban zani, héçe bútore añárar zibá asóli zuban táke, íbare hoó de maa zuban, asóli zuban eri. Koumi zuban loi maa zuban loi forók. Koumi zuban hoó de national language íba, hás gorí honókkan dec tec tákile decór maze óit fare, dóro añára Rohingya hotá hoi, lekin Bormar national language óiye de ki Burmese. Toi Rohingya óiye de añárar maa zuban, asóli zuban. Toi e maa zubanor dec bidecí din. Ibá cúru honnántu óiye hoilé, aññí ek baiccát hoi, 1952ot, 1952ot, Februarir, yar 1952ot aijja dinor maze, yáni Februarir 21 tarikor maze, Bangladecór maze ekkán bicí dhoóñr zubanor enkelab óil. Ki enkelab en hoilé, héttar maze Bangladec, Bangladec no accíl, Fuk Pakistan accíl. E Fuk Pakistan accíl de hé thaimor maze Bangladecór maze, Bangladecór elakai zuban hísafe, rosomi, yáni kanuni, hókumoti zuban hísafe Urdu dibálla sail. Kiyólla Pakistanor koumi zuban de hétolla. Lekin Bangladecór maze Urdu hoiya nai, Bangladecór maze Bangla hoiya asé de. E hítarare mukabela goríyore Bangali ókkole aijjar din ibár maze nizor zubanore, maa zubanore basai rakíbolla buliyore hún kurbani goijjé. Hétolla din ibáre United Nation ottú, Bainolla Koumottú, hé ítara hún kurbani goijjé de yíanor kimot dibolla buliyore guñça duniyailla, duniyabi ekkán din banai di félaiye, International Mother Language Day, maa zubanor duniyabi din. Kiyólla diya foredde maa zubanor ehón duniya yíanor maze zuzar raijjo tar héille óigiyoi goi. Civilization hoó de ki? Yáni cáiyestagi ókkol, ek ek koumor ek ek cáiyestagi, ek ek koumor ek ek torokki, zibbator maze hár age hone zai fare. Endilla cáiyestagi, yáni civilizationor zibbator maze gura gura koum ziín asé, iín hoçé fori zagói, añthuar añtha mare de ere kessúa boni zagói. Kiyólla dhoóñr dhoóñr hodún koum asé, Amerikar dhoil, yáto Raciar dhoil, dhoóñr dhoóñr koum, zetaráttu technology, elóm, kuwot, cókti bekkún asé. Toi hítara, hítarar civilizationore muúmikká nizar de hé cokkoror maze cóñço cóñço koum ziín asé, hítarar zuban hoçé fori zagói, añthuar kessúa fori zagói, kessúa boni zagói. Héndilla no bonibólla hár koumor madori zuban, koumi zuban, yáni hé koumor koumi zuban, koumiyoti hoó, koumiyoti zuban híba basi táibolla buliyore aijjar din ibáre Umam Muttahedattú, yáni Bainolla Koumottú dec bidecí maa zubanor din en hoiyóre tayin goijjé de. Toi din ibár babote aró bout lamba, muntu aró hotá hoiyum, muktasaror maze foila cúrut añárar mojlis yiánoré añára uggúa Kuran Córif loiyóre, Kuranor telawot loiyóre cúru gorí, telawot ibálla bóliyoré añí añárar háfez sáfottú acá gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. صدق الله العظيم. Allah taalar kalam loiyóre aijja añárar mojlisore kúcbu muá muá goijjé de añárar bái, onoré beci cúkuriya, Háfez Ayatullah sáb. Añárar dui nomboror ejendar maze añárar kessú gura gura kurbani goróiya ókkol, ze tará zodió añára añárar zubanoré etodifán dóri no rakí, lekin báiyain hítara, gura gura báiyain hítara zuban ibár zekkán añárar miras asé, miras yiánoré ek nosolottú arek nosolot maze far gorái dibálla bóliyoré, ek nosol adde arek nosol loi zuban yiánoré ekkán hóñ banai dibálla bóliyoré mehénnot gorédde hodún báiyain asé, ze tarár cehera ehón añára dekíyum, beci cóñço cóñço báiyain, incáallah báiyain añárar gura gura talebe elóm ókkol, onora meherbani gorí añárar samne onora cér loiyóre añárar báiyaindóre ekká gorí onora kúci aci goró. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zatir tarana, añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decor háti, añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decor háti. Házar bosór óite lóti añára Arkan decót táki. Házar bosór óite lóti añára Arkan decót táki. Arkan decor cúnar meri, añára toré ador gorí. Arkan decor cúnar meri, añára toré ador gorí. Tákiyum tor bukot bazi, toré félai tái no fari. Tákiyum tor bukot bazi, toré félai tái no fari. Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decor háti. Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decor háti. Házar bosór óite lóti añára Arkan decót táki. Házar bosór óite lóti añára Arkan decót táki. Mura fela hári kuri, Ruan cóor abad gorí. Mura fela hári kuri, Ruan cóor abad gorí. Añára goillám gór bari, kene zaiyum decán sári. Añára goillám gór bari, kene zaiyum decán sári. Duniyai báñgi zaiboi, decó báñgi zaiboi. Gas hodún fuçer, hodún zaiboi, zobin hodún, bilding hodún bañder, hodún zaiboi, manúic hodún ór, hodún mori zargoi. Lekin awaz ar de mehénnot ín honódin no buzibó. Becók tuáñráre abar cúkuriya. Accá, ehón ejenda mutabek añáttu ar kessú hotá hoibar mouka asé, añí hé thaim loi. Allar nam loi cúru gorír, ziba boro meherban, beci rahamwala. Moloi sáfe telawot goijjé dé héçe uggúa beci aijjar mojlisolla beci munaseb ayat telawot goijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Allah taalaye abadul abadolla zekkán mesej diyé, Kuran, eçé uggúa ayat. ومن آياته, Allah taalar nicáni ókkolor bútottu. Nicáni mane ki? Ziínoré sailé Allaré dehá za. Allah taalar nicáni ókkolor bútottu خلق السماوات والأرض, asman ókkol ar de zomin ókkoloré foida gorá. Yáni asman ókkoloré Allah taalaye zeéngorí foida goijjé, zomin ókkoloré zeéngorí foida goijjé, eçé Allah taalar nicáni ókkol asé. Yáni iínoré sailé añára ibrot hásil goillé, Allaré zodi dairek no dekíleyó, iínoré sailé Allah uggúa asé de yían añára buzí faijjum. Endilla ekkán nicáni banaiyé dé héçe bútore kiyó asé yían hoilé, واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Añárar cokól ókkol, añárar zuban ókkol dhoilla bodhoilla deya, yíano ekkán Allaró nicáni. Duniyair maze eto dhoilla koum asé, Adom alaihissalam lóti loi muúntu zedún manúic aibó, duwá manúic ek dhoilla asé né? Dui koumor zuban ek dhoilla asé né? Házar házar zuban. Yá bade zuban ó no, ek ek maincór, tuñí loi añí loi Ruáingga zuban hoileyó, lekin añárar abas ar dhoilla, añárar rong ar dhoilla. Ruáingga koum zodi bekkún Ruáingga koum dola ainle diyo, ek dhoilla rongor duwá manúic no óibo, ek kiníc rongor bec kom. Tóile yián Allah taalar nicáni. Hé nicánir bútore Allaye añáráre Ruáingga banaiyé de yián, añáráre Ruáingga zuban hoóiya banaiyé de yián, yián ó ekkán héçiyar Allah taalar nicáni. Allah taalaye eggúa ayator maze hoódde, يا أيها الذين، يا أيها الناس, ó manúic ókkol. Eçé muúmenoré hás gorí nohór. Allaye honótte hotá hoilé muúmenoré hás gorí hoó. Eçé the whole humanity re ekkubare hoódde, يا أيها الناس, ó manúic ókkol. Imandar, beiman, musolman, gaire musolman, bekkúnoré hoódde, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Aññí tuáñráre uggúa morotfua adde uggúa maiyafuattú banaiyé de bana. Baf Adom, ma Háwattú duniyair edún manúic neille de. Yían mani añára bekkún borabor, añárar gujja ek. وجعلناكم شعوبا وقبائل. Há, gujja ek óileyó tuáñráre eçé zeétte théila faitté hétte koum banaiyé, guccí guccí banaiyé. Koum koum banaiyé, ibá ek koum, uibá ek koum. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Tuáñrar identity lla. Allaye añáráre Ruáingga banaiyé de, yíano Allaye añáráre ekkán identity diyé de yían. Yíanoré añárattú ódode ehteram gorá foribó. Allaye zeétte banar hotá loi hoiyé héçe, identityr hotá yían hoiyé, zeétte banar hotá loi hoiyé, hétte zubanor hotá yó hoiyé. Te Allah taalaye añára ezzone ezzone añára nizoré nize identify goríbolla añáráre Ruáingga banaiyé de. Yá bade Ruáingga óiye de yían añáráre identify gorón, yíano Kuranor maze Allah taalaye zikir goijjé. Hár koumoré hé koum kella banaiyé de, hár zubanwalaré hé zubaniwala kella banaiyé de yían, take tuáñra لتعارفوا, ezzon arzonore sinibolla. Yíanor nam ere identity. Accá, areggúa ayat Kuranor maze hoódde, "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه." Añí honó rosul no di feçái mogor hé koumor zubanor maze. Hotá buijjó né onora? Allattú ze koumor maze honó uggúa nobi rosul de feça foijjé, hé koumor zuban loiyóre de feça foijjé de, de feçáiye de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam accíl de mahól yián Arobi mahól accíl, étolla íbaré Arobi banai de feçáiye de. Héndilla Suriyari zuban, Ibri zuban, oinno oinno agor koumor zuban ókkolot, ze koumor hé zubanor maze é hotá hoiya manúic de feçáiye, taáke dawotor mesej yián foóñsai dibolla. E ayat ibáttu yó añí e hotá hoitó saidde ki, ze koumor hé zubanore cíkon, ze koume, fottí uggúa koume nizor nizor zubanore cíkon, nizor nizor zubanore futtani banon, nizor zubanore fakka goron, yián ekkán motlob córi, córiya dimand. Yián córiyote saádde ze ze koum, hé koumor zubanore torokki goron. Noóile Allaró mesej ziyán añáráre, añárár hédayotolla de feçáiye, yián furussaf foóñsi nofaribó. Yián noóile furussaf hétolla zubanore cíkon, zubanore torokki goron, yián ki ze motlob córi, yáni córiyote saádde ekkán ciz. Córiya dimand. Koumi hon no, koumi hon de bout duror hotá. Yián córiya dimand, Allaré Kurane saádde. Accá. Añára eçé zedún manúic así ya, yíñot zedún así eriya, lamba hotá dure no zai, girar baáre. Eçé 100% zane de, 100% zane de, honó uggúa zubanor, endilla honikka asé né eçé honó? Nái. Dóro, uggúa maincé Inglis zanile añára ebbe MD ók, ibá ók, ze Inglis zane, híba óddo 100% no zane. Lekin añára ekkán zubanore zani de 100%, yián óiye de ki zuban? Rohingya zuban. Añárar dórmo yó Rohingya zubanor maze hoilé añára 100% buzíyum de. Accá. Kuran nazel óiye de yá ho bosór óiye? 1400 bosór plas ói giyé goi, hén no né? E 1400 bosór fán zodi añárar Kuran nuá Rohingya zubanor maze torjoma no óiye de óile, ó moloi ókkol, mastor ókkol, onoráre hoóidde fúnor, zetará eçé fúnor, zetará baáre fúniba. Añára koumore dórmo fursat diyí né? Ze zuban nuá añára 1400 bosór óiye Kuran ibá nazel óiye de, aijjó zodi añárar zubanot nái en hoilé, añára koumore añára dórmo fursat diyí né? Hádisor zedún kitab ókkol asé, fottí uggúa hádis zodi Rohingyar maze torjoma nái en hoilé, añára koumore fursat dórmo diyí né? Yián añí duc didde, blame goridde añárar alem ulama ókkolore, añárar mastor ókkolore. So, koum iín bekkúnore, añí moloi sáb ókkolle hotá hoiddé, dui dhoilla moloi sáb lof faiyí. Hodúne híjrotor baabute decór maze honókkan dec torokki goittó hoilé hoóde decká torokki gorá forer. Arkanot tákon foros néki híjrot gorón hoiyé. Iín añár sokó adde hane fúnni, bekkúne hoiyé de, añár sokó hane fúnni dilla manúicor bútore hoiyé de. Ki hoiyé? Hoóde decká azad giya gorá forer, cánti gorá forer, añára híjrot gorí na. Híjrot horé goittó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze ek gór bák goijjé, bou bák goijjé, híjrot goróyalla ansar ókkole. Hé ansari asé né, añárar gór ki hári lodde iín baade? Bout no sai añára, muinna gorí giya di, cumak di, egal findi, yá baade dhoilla bodhoilla gorí, Rohingya hotá no hoi, bout no sai oinno koum bonibolla. Honikka goijjé né? 60 bosór, 70 bosór ekkán ekkán decór maze híjrot gorí táki, ódde lastottú añárattú ki gorér? Añárare duñrai di féladde, héndilla okto agiyé no né? Híjrot goille ótte gorí fare de, zeéñtte ansar táke. E dui dhoilla moloi sáb lof faiyé de, er bútore hodún manúic endilla accíl de, decór maze honó ciz goríbolla toiyar nái, honó mehénnot, decánore cánti goríbolla honó endilla mehénnot nái, hoóde bekkúne ki hoiyé de, híjrot goró, híjrot goró. Híjrot horé goittó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor híjrotor konsept endilla no. Rosulullah sallam Mokka zai zindigi bór tái no zagói. Yá baade híjrotor foóila dofa zibá giyat giyé, Hábcár maze gil, hín héçe zai zindigi bór tái no zagói. Yára híjrot gorídde zindigi bór tái zaibo illa héçe, baár kule zaiyóre honó boitta decóttu edin duk goríyore dec sáredde, kiyólla decán sáribolla. Héndilla hodún manúic no faiyé, onorá fúinno de óibo WhatsApp toWhatsApp or maze. Hé de kiyólla edin duk gorá forer, hé de kiyólla edin duk gorí táka forer. Añára híjrot gorí, hoçé híjrot goittám? Iín uggúa hodún manúic, ar hodún manúic lof faiyé de, Ze tará hoóde añáráttu engori kiyólla zuban loi tension gora forer, noóile Urdu cíkim, noóile Arobi cíkiyum. Saáide hone hoódde, Ruáingga iín bekkúnore añára honódin Arobi banai faijjum né? Ruáingga iín, ó bái, ekkán óiyal óile diyo na, Ruáingga iín añára honódin Arobi banai faijjum né? Ruáingga iínore añára honódin Urdu hoóiya banai faijjum né? Ruáingga, Ruáingga táibo de, tuñí aññí bodoli óre oinno koumor maze góli goi faijjum de. Tuáñr fuaindóre, añár fuaindóre zubanor cíkka nodi fariyum de. Lekin Ruáingga, Ruáingga táibo, koum iín kiyamot aiyé fán táibo yó. Hámaha táibo né? E koumore Allaró mesej ibá dibolla, "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه." Aññí honó koumor maze honó dawot doiya no di feçái, mogor hé koumor zubanor maze. "العلماء ورثة الأنبياء." Ulama ókkol ambiya ókkolor warisin hoódde, onora ulama ókkolottu ek nombor, añára zetará ulama hoi, mastor hoi, molo hoi, bekkún. Onoráttu ek nomboror maze zuban ibár maze expert ówa foribó. Ehón bái ende foijjé de yá. Mura fera, haçi kuçi, Ruáng cóhor abad gorí, yá mani ki? Ruáng cóhoror maze añára civilization ore annilam de. Hoçé giyé goi hé civilization? Ehón duniyar maze koume civilization mani ki hoi fare? Cáistegi. Koum uggwá torokki on, cáista on. Ehóno duniyar maze sobse cáistegi ki hoi faro né? BMW, bala bala mobile, hol tulki maron, English hotá hon, ín no. Ze koumor hé zuban tákon, yián óilde sobse boro dhoóñr civilization, sobse boro cáistegi. Ze koumor hé zuban hoi zanon, sobse dhoóñr cáistegi. Yián óilde the best civilization. Ze añára 1000 bosór agottú, 2000 bosór agottú Arkanor maze añára civilization ore foida gorí, horíye gaijje civilization, refugee camp or maze thatti asé de no ni, thattir maze uggwá manúicore yián thatti hoibálla honó leká di no fare de, manúic uggwáre luça loiyóre hot tuli buá gorai diya fore, giya tuliyóre, marhá tuliyóre. Honó zuban no buzír de. Duniyar maze añára eddúr fori giyói de, aijja 21st century r maze. Yá zubanolla hotá hoilé hodúne Arobi leká óiya ói zagói, hodúne English leká óiya ói zagói. Ite Arobi lekér, ute Urdu lekér, ite English lekér, en goitte goitte añára yá ho bosór ói giyói, 21st century r maze aijjó añára zubandar koum ói no fari. Kitab ola koum ói no fari. Buk, kitab sára, Allah taala ye Kuranor maze de foila cúrur maze hoódde, "Iqra." Kera mani ki? Foron. Foron hoódde leká táile fora. Arekkán asé no foriyóre malumat lon. Híba uggwá hotá. Holomor ham asé de, e Kuranor maze elóm híbar hotá hoiyé de. "Allama bil qalam." Allaye ehsán zetaiyé de, tuáñrare cíkaiyé hoiyóre, holom ola elómor dan diyé de, holom sára elómor no. Hétolla Allar nobiré foila cúrur maze aiyóre taalim íba diyé de, iqra hoiyóre foribólla diyé de. Holom sára ziyán asé yían malumat. Literacy hoódde ki? Lekáfora. E wokto ibár maze yá duniyai hondilla mumikká giyé, asánaddi zomin ekkánot ói no zagói yá. Yá maincé eçé beraibólla no sar, tourist zaibólla zadde hoçé hoi faro né? Sanot. 1 million dollar dile ehón tuñíyo zai faribá. Sanot tourist zadde. Hoçé Marsot zar, oçé zar. Duniyai hondilla ói giyé goi. Yá bade tuáñra dekór, uggwá uggwá mobile. Ibár maze hodún Allar nemot ókkol diyé. Te endilla koum iín duniyair endilla advance óiye de thaimor maze añára aijjó buga koum. Añára loiyé na, añárattú to zuban asé lekíbolla, zubanó asé, añára bekkúne hotá hoóidde no ni. Tuñí eén honódin illa, ere honó bái illa asé né? Nizor bouwore ekkán hotá tuñí hoói no fariyóre no hoói tákiyo de illa asé né? Añára zuban ammá bekkúne adai gorí faridde no ni. Híinore lekár maze aní, lekát ainlé toi añára mumikká zai fariyum de. Toi civilization hoódde híyan sobse dhoóñr civilization óilde ki? Lekáfora, yáni sabe, literacy. Incállah, aijja lóti, aijja lóti añárar bútore maf óibo de, elómdar ar de beelómdar. Ruáingga zuban ze lekí fori zane híba loiyóre. Yíanor incállah añára proof goríyum. Honíkkare no laibo, incállah añára proof goríyum. Aijja lóti Ruáinggar maze mastor uba zibáye Ruáingga fonná zane. Ruáinggar maze cáista uba ze Ruáingga fonná zane. Incállah añára cízanore proof goríyum. Yá, maincé bóle Ruáingga fonná no cíke de, kiyólla no cíke de? Hóde nuwa, ebbere cíki no faribo, hóde ar dhoilla. English óiye de aññí zani. English ore lari félaiye, English, English or dhoil nái. Ze tará Urdu loi leké, tará Urdu ore lari félaiye, uri Urdur dhoil nái. No Urdu, no ikká. E 25 huruf, 22 huruf, 23 huruf, iínore cíkibar dhoór uggwá language no cíkodde. Tuñí hon ar koum no zogói na koum tattú loi zogói. Añí koum no hoó. 25 hórof nuwa hórof cíka foredde yíanolla, 25 hórof. Yá sóiya, aijja zodi tuáñttú uggúa zuban táito, tuñí zindigir kahánigan tuñí lekí raái no faittá. Ar uggúa maincé lekí raái no faittó. Decór maze 71 mamala óiye dé, 42or mamala hattú leká asé. 42or maze házar házar haça no há, hattú leká asé. Honikka añáre maille, e maijjil gán ar aidde nosóle zano ken hoói lekí faribólla ken añárattú wosíla nái. Incáalla, aijja lóti añára elóm adde beelóm, ibá loiré forok goríyum dé, elómi adde beelómi. Yá baade hár gór, hár mosíd, hár modorasa, hár ofisor maze incáalla aijja lóti añára añárar zubanoré estemal goríyum. Incáalla. Allah taala e bekkúnoré toufik douk. Allahumma amin. Toi yá baade añárar next agenda hísafe añárar murubbi Muhammod Nur báiyore añí hás gorí aijjar tarik, koumor ahámiyot, koumi zubanor ahámiyot, yá baade añárar koumi zubanor development, torokki hoddúr, yíanor babote kissú onoráre faida foóñsaibólla bóliyoré aros goríyum. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar kutub báiyor beca beci cúkuriya. Añárar háfez sáfore macállah beca beci Kuran. Añárar báiyain, gura báiyain de mane cér gai dinolla. Ar ze murubbiye toiyari gorí diye inolla, ibáre cúkuriya. Onora accá dinolla, beggúnolla cúkuriya. Cúkuriya óiye de, edugún beggúnottú zar zar boitta tattú ham asé, ham táki baade aijja ekkán añára yián ekkán aijja zibá añára mojlisor maze boiccí. Incáalla ibá uggúa tarikí boitók. Beci boitókor maze boiccílam, lekin aijja onora zibá boitók boiccó, ibálla eddin incáalla onora fokór goríba. Kiyólla aijja zibá añára iyór maze boiccí, ibá cóñço moço boitók noó. Manúic hom óileyo, onora yián hoiyúm, kiyólla bóli noó de. Foóila nombor óiye de, Ruáingga zuban, añí zettót hotá hoóir, onoráre honó translator no lagettó, sagafiya gorá no forettó. Yián óiye de sobse boro jinis. Añí hotá hoóidde yián, ya tuñí hotá hoódde yián, añáre eçe foóñsedde, honóggua medium sára, honóggua manúic mazóttu sára, yián wosila sára, yián óiye de añárar sobse boro, ki ze borkot de neemot. Accá. Te ar báiye zibá Kuran ayat foijjé, híba loiyóre yó ar tofsir goijjé, íbar uore buzái diyé. Añárar koumor bútore ehón, añárar koumor bútore hotá hoóidde, mani ehón duror hín to hoiyóre faida nái. Añárar koumor bútore dendilla manúic aiyé de, hoó de añí Allaré no dekí re hoór. Allaré tuwai no fare. Allah hoçé hoór. Añí de añí Allah baade de kessú dahá de no zano attú baade. Tui de Allaré no dahó de, añí Allah baade kessú no dekír dar. Tuñí endilla ekká de yó mar jinis dahó ziyán niki Allar kudurotor bar kole baade. Tuñí, añí, TV, ibá, duniya, yián, hákiya, zedún jinis dekór. Te inore buzí faron nan óilde elóm. Te inore buzí faron nan ar inore buzái faron nan ar zubanor mazé. Toi ehón añí kessú zubanor babote kessú hotá hoiyúm. Te añárar koumor mazé ehón gelde takriban 40 bosór foijjonto uggúa leká cúru óiye. Yar agottú añára lekítam, mazóttu zettót mazé Bormar mazé Fars ókkol accíl, kessú Farsir mazé gilgói, kessú eçé gilgói, ikkár mazé aite, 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 aite. Ehón gelde 40 bosór lótiyoré uggúa Ruáingga zubanor leká, zibá niki onora giyar mazé dekór, screenor mazé dekór, añáttu screenor mazé asé. Ibá óiye de ehón añárar Ruáingga zubanor leká, zibá niki añárar koumor maincé mehénot goríyoré eddúr foijjonto foóñicce, hoddúr foóñicce hoilé, fothó ziyán banaiyí, yiánor mazé ekkán motolob asé. Yián óilde ki buli hoilé, yián ki ze, blue gán ki? Asman né naki meçi? Añára hán Allah dile asmanor héçe foóñicci, keéngorí foóñicci de yián, yián onora ekkán ekkán tortib ekkán ekkán hobolla. Ibá ki noiya gorí cúru gorí de aijja, naki ibá bicí furan lóti cúru óiye de, añára yián hoddúror mazé yián ekkán zana no forer né ze. Toi ei jinis 1980r agottú lótiyoré, mani 70 lótiyoré leká cúru goijjé. Héçe bútore añárar bicí boro boro murobbi ókkol accíl, decór alem ulama ókkol beggúne miliyóre accíl. Moulovi Hanif sáb accíl, endilla endilla aró Hanif Rageb sáb accíl, endilla 10-12 tará dhoóñr dhoóñr Dini alem ókkole e jinis iyanore buzíyore, zuban uwar tortib diye leká uwar. Leká uwar tortib di baade loi tuliyore Bormaye zettór mazé hoi faijje, 1970 baade loi tuliyore Bormaye Rohingyar fúañti fúañti itara koumi zuban ibá loiyore torokki hoiyore zuban híbareyó zulum gorá cúru goijje. Zubanore zulum goitte goitte kessú onora jinis nizugúde zaniba hon, ziyanore añí ar motte enore keda añí Rohingyar mazé bañi di mot hotá Rohingya. Añára Rohingya zubanore hodune hala hotá buli hoó, fúinno no onora? Naki no fúno? Iyan hon añí banaiyore hoidde no hon hotá? Iyan onora fúinno de hala hotá. Hala hotá hoóde kiyore? Hala mane ki English ma black. Black language hoóde, bizara language hoóde iba. Hala mane ki ze? Bizara. Ya tuáñra ya torjuma gorí de. Ubaye Rohingya de, halaye Rohingya, lekin iyan torjuma óiye de. Ibare Bormaye añárare brainwash goríbolla, demagottú dúi felaibólla buli tuáñra to hono zuban nai. Tuáñra ziba hoór, iba óiye de bizara language hoóde. Hala zuban hoóde. Endilla endilla manúic lotfé zane, Rohingya hotá zano né, no zane, ki zane, hala hotá zane de. Ya hoóde iba ki hala hotá hoóde. Ar ya hoóde iba Rohingya hoóde, Rohingya no, iba hala hotá. Guñça koum tiyar demagot dóri felaiyé de, mane tuáñra ziba hotá hoór iba hotá noó, iba bizara hotá, black hotá, iba hala hotá hoóde. Héndilla uggúa koum añára hoóde de hotá iín aijjó hoóit asé aijjó. Hoóidde de lone onora beggúne fúinno de. Toi iín beggúnottú ehón saf goríyore, hodún manúicottú saf gora foribó jinis iín, saf goríyore. Loiyore toi ei jinis aste aste lekíyore aite, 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 aite. 1980 lóti cúru goríyore 2019 foijjonto hodún maincé kitab ókkol leikké, hodún maincé newspaper leikké, hodún maincé magazine leikké, hodún beca beci ki óiye ze ibar uore ham óiye. Toi híinor fúañti fúañti, toi 90 mazé, añár abbúi añáre hoódde hondilla, hoóde, ei jinis uore hono computer or mazé bori faijjum né, kiyólla hon tamam dome zedún zuban asé beggún computer or mazé liki farer. Ibare hono añára computer or mazé bori faijjum né. Toi añí hoódde bilkul edún zuban liki farer, iba kiyólla gorí no faittam añára. En hoiyóre ibar mazé kessú ham gora cúru goijjí 1995 mazé. Añár umor accíl de takriban 15-16 bosór. Toi ibar mazé ham goitte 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 eddur foijjonto foóñiccí, kessú manúic lot faiyí, iba gorí di faribó hoódde yián, lekin tiañ beci mager, 10,000 dollar, 20,000 dollar, endilla endilla mager. Toi magite magite, endilla ekkán zagar mazé foóñiccí, ze uggúa añárar Rohingya koum hoóde de, zibá yó de hon uggúa zuban loiyóre, cóño mono ham goré, Latin zuban loiyóre, toi híbaré de fúañti, híbar de accíl fúañti, híbaré jinis buzáilam, toi híba hoódde takriban, edún laibo, 10-20,000 dollar laibo, ei jinis goríbolla. Toi lekin añára ibar mazé feli giyói, gorí no fari, kiyólla tiañ beci lager. Ar, zibá komiti accíl, hé, toi uggúa komiti accíl, RERC buli hoó, Rohingya Education Research Center. Toi hín tin goríyore finally, gorí no faillám. Toi 2000 or mazé añí Malaysia accí de ottór mazé ar moto ibar uore fitino ar moto ham cúru óiye. Fitino ham cúru óiye de hondilla, e zubanor hono ham gorí faillám. Toi yián mane hono, añí ezzone ham gorí de no, ibar fise, Saudi Arabot, Bangladecot, Pakistanor mazé, Malaysiar mazé beca beci kitab ókkol lekí, héçe bútore uggúa huzur añárar fúañti asé, zibá niki kitab ókkol lekí. Toi endilla aró beca beci kitab ókkol asé, onorare deháiyum. Toi ehón ibar mazé, subject ókkol lekké, da, guñça Kuranor torjuma gorí no faille, cóño mono Kuranor torjuma, hadis, nomaz keéngorí fore, ruza keéngorí raké, hoj keéngorí goré, wagaira, wagaira, wagaira. Tukka, tukka, ze dur farer, ze dur istitaat asé, hé dur loiyóre beggúne jinis iba gorí ainné. Toi 2002 or mazé, yáttu takriban 15-16 bosór age, añára uggúa duwá maincé Malaysiattú ei jinis ibare computer or mazé foila bar computer or mazé ainné. Toi computer mazé aniyóre manúic beca beci kúci óiye, guñça sairó dhákattú. Maincé toi añára zeto mazé ibar uore uggúa mani uggúa, cóño mikká asé, uggúa istikbaliya program goijjíl añáralla gorí baden ibare, ibar zoriya, ya zibá niki, kitab ibá lekké diya, añára zibá niki 18 bosór age program goijjí, kitab ibá ibá lekké di, computer or mazé. Toi aite aite 2012 mazé, mani 5-10 bosór bade bade fura giyé goi de 2002 mazé, 2012 mazé zomana aste aste zeto mazé aró beci torokki ói zargói, YouTube or zomana, Facebook or zomana, internet or zomana, héçe jinis ibare aníbolla buli óre tuáñttu jinis lage, zibar nam óilde ki Unicode. Buzó? Unicode ibá zodi tákile tuáñr smartphone, Android asé, mobile asé, inor mazé aibólla buli óre ki bonibo? Zu bonibo. Héçe goi Unicode Consortium asé, gura duniyar mazé. Dóro endilla buzó, ibá goi consortium mani, ibá goi dhoóñr goi committee, zibá niki zedún duniyar mazé electronic jinis asé, inor zubanor foundation diya. Tuñí zodi Hítarar muúntu zodi ibá zuban hísabe pec gorí zodi fas ói faijjé dé óile, uggúa dhaktori bointé zedún fas óiba fare, ibá language nai, ibár mazé hodún kitab leikké, ibár mazé ibár fisót hodún manúic asé, ibá óine, ibár mazé grammar asé né naki ibá háilla banaiyé dé né, ín beggún cek gorí baade ki goré dé ibáre? Mani lodé. Toi 2012 mazé añára e jinis cúru goijjí, ekkán American University loiyóre, toi ibá sirif Rohingyar átor mazé noó ehón. Ibár fisé Allah dile ehón, 2010 lóti cúru goríyóre ze lobby gín añára kessú maincé goijjí, inor zoriya ehón beci dhoóñr dhoóñr manúic ibár fisé asé. Kiyólla asé dé, zendilla niki zuban ókkol háñi zagói, zendilla niki zuban ókkol noiya aiyér, yá zuban ókkol háñi zargói, inore preserve goríbolla, inore rakíyóre, cúndor gorí rakíbolla buliyóre ham ín goré. Toi University of Berkeley, California hoó dé ekkán university asé, héntu uggúa PhD student, zibár nam niki Anush buli hoó, híbaye, añí loi híba loi uggúa Doctor Deborah asé, íba loiyóre Unicode proposal hoó dé, yián añára toiyar goijjí. Tuáñrare añí foila Unicode proposal gán dahái. Yián óilde añárar foila Unicode proposal, 2012 lóti cúru gorí de yián ahéri proposal 2015 mazé. Rohingya zuban hoó de ibá ki, Rohingyare keéngorí óre añára goijjílam, toi añára 2012 lóti cúru goijjí ni de, 12 lóti cúru gorí yián óilde 2012 ki aya? Anyway, 2016, 2015, ekkán 2012 accíl. Héndilla fottí bosór tará añára ki goijjé, yiánor no mane, ín aní do, uín aní do, ín aní do, ín aní do, gorí gorí óre. Toi yián 2015 mazé, 2015 mazé tulí di yián background yiánor mazé. Toi ibálla buli óre añára 2012 mazé uggúa ISO apply goijjílam, ISO ore leká asé, ibár nam, ere onora sai faribá. Te ín aijja beggún declare gorá foribó de kiyólla, yián ekkán beci dhoóñr history koum ibár. Aijja yián tuli cúru óiye de tuli. Te añárar ISO óilde ISO 639-3 ROH, ibá óilde ISO number Rohingyar. Toi ya ibálla ar motta, university yiáne backup goijjé, university nam asé ere só, University of California, Berkeley, California ttu, yiáni ekkán bakaida uggúa university ham goijjé de, ín añára ekzon duizon ham goijjé de no, fura university team fisóttu asé. 2012 lóti añára ham cúru goijjílam. Toi aite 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 2012 mazé ítara ekbar reject goijjé, 2013 mazé ekbar reject goijjé, 2014 mazé ekbar goijjé, 2015 ekbar goijjé, 2016 ekbar goijjé. Fañs bar reject goijjé. Kiyólla goijjé de? Material nai de tolla. Kintu material mane ki buli hoilé, añí tuáñrare ehón bekkán ekkán dahái. Ítara hoó de zuban ibá howá maincé estemal goré de yián añáráre sobut do. Ya yián zodi tuáñttu aníbolla buli ene, etuwá maincé estemal goré hoilé no háribo. Hon hon zagar mazé iskul accíl. Toi añí onorare ekkán ekkán dahái. Toi añára uggúa ki goijjí, ibáre uore bakaida ekkán list banai. Hon hon zagar mazé iskul ókkol accíl, Saudi Arabot howan accíl, tarfore Malaysiar mazé howan accíl, ere howan accíl, ín beggúnor ekkán beci lamba, ki goijjí buli hoilé añára list banai. Toi zeçé niki yián sobut óiye de ki buli hoilé, ibá zuban leká cúru óiye de 1970 lóti óre cúru gorí óre 2015 foijjonto 1.5 lak lóti 2 lak maincé ibá lekáfora goijjé. Hísab kitabor mazé ainné de, 1.5 lak lóti 2 lak. Kessú maincé hon forai giyói óibo, kessú maincé dadi mazé ere, ikká dadi mazé, ikká mazé, ikká mazé héduggún manúic híbar mazé óiye, yián ekkán añárattú sobut diya óiye. Ar hoçé hoçé iskul asé, hoçé hoçé fonná foraiyé, hon hon mastore fonná foraiyé, inoró sobut diya óiye. Yá baade ibár uore hoduggún kitab ókkol leikké de. Ibá ki sirif ABC loiyóre furai giyé de, a ba loiyóre furai giyé de, naki ibár fisé beca beci kitab ókkol asé? Héndilla zeturilla class 1, class 2, class 3, tarfore ín zeduggún jinis asé, ín beggúnor añára dahái dahái 2015 mazé ahéri zennán niki añára proposal tullí, yián óiye de onora hoi diya ya, 2016. 2016 mazé proposal gán añára kúli añára ekkán jinis dahái bolla saidde. Yián óiye de añárar ahéri proposal 2016 mazé submit goijjí May macor mazé. 2017 February macor mazé tará accept goijjé añárar Allah. Yián zettót mazé accept goijjé, ekkán UK r ekkán newspaper asé, Guardian buli hoi, tará publish goijjé, "Rohingya is been accepted as a Unicode." Toi 2017 lóti óre cúru goijjé, 2000 ibáre ar motta release goríbolla ibá Unicode ma aibolla buli óre 2018 foijjonto añárattú laiggé, 2018 gel de bosór ahéri ahéri ibá añára Allah dile international level or mazé zibá Unicode version 11 asé, híba ammá release ói giyói. Yián ore onorattú buzito mone hoilé Borma hoó de híba Rohingya loiyóre Borma loi tuñí mukabela goillé, Rohingya hoó de híba na fonná asé, na dec asé, na takot asé, na elóm asé, beggúne milai 4 million manúic. Borma hoó de yián ekkán dec, yián ekkán hókumot, 55 manúic, 55 million manúic asé, hátiyar asé, e tor ekkán dec tará. Hítara zuban ódde 2015 or mazé register óiye dé, añára zuban 2016 ot, añára age né náki ítara age baade, añára hoó. Ítarattú edugún resources táki baade, engineers táki de, tarfore linguistic manúic ín beggún táki baade, tara department, tarattú dó héto bosór lagi ibáre Unicode ot zanibolla. Toi ibá beci maincór mehénotor zoriya iyór mazé foóñiccé. Toi eçé onorare proposal or mazé ekkán acknowledgement asé, ziyánor mazé kissú maincór nam asé, añára eçé 13 14 fatar mazé. Onora hé jinis ekkán só. Yián. Eçé hoggúa beci zoruri, zoruri manúic ókkol asé. Toi eçé bútore, for example, añár nam leikké, extremely grateful Muhammad Noor has provided numerous resources and materials. Zoruri noó. Rohingya Language Committee zibá niki ham goijjé, yá baade Matthews Pearson, tarfore Ian James, tarfore Lorona Priest, tarfore James Lloyd William, yá baade earliest encoding, yá baade possible encoding, yá baade University of California, Berkeley. Añárattú arekkán acknowledgement asé, ziyánor mazé, zibá niki ehón Google buli hoór, Google e dó support goijjé ibáre, language ibáre ehón. Zibá Google hoó de ibá ehón technology r bútore the most advanced technology, search engine or mazé eçé. Toi Google asé, fisóttu University of Berkeley asé, 20 30 zon añára gura dhoóñr team asé, ibár uore ham gorídde. Kiyólla ítara beggúne yián dekédde, Rohingya zuban ibá uggúa beci unique zuban, ibáre preserve gorón, ibáre Unicode or mazé tulón, ibáre gura duniyar mazé cíkonnán añárattú beca beci zoruri óibo. Eén hoiyóre jinis ibá edugún mehénot iín aijja añárar beci maincór mehénot, gura 30 40 bosóror maincór mehénotor mazé aijja aiyóre ki óibo buli hoilé añára ekkán fol fai diyé ibár mazé. Toi ibár fisé, toi yián ólla buli yián hoibolla saidde. Toi historical day mani iín beci mehénot aijja añárattú iyór mazé, ibá ekkán part part gorí beggúne buzai diya forer, onorá yó buziba, international level or mazé yó beggúne buziba aijja. Toi ibáre aijja lóti aró hono, ibá aijja lóti aró hono, añára hono noiya zuban banai din dile hono, ibá gelde 40 bosór foijjonto accíl, ibáre zeddúr torokki gorón accíl, eddúr torokki gorí felaiyé, ibáre ehón aijja lóti aró estemal gorá cúru gorim de aijja lóti. Te incállah, ar vision or mazé añára zibá Rohingya hóbor asé, ibár mazé bakaida ibá leká cúru gorim. Te ibá óde aijja lóti estemal, ibá óde gura koumore añárar torfóttu yián message, añárar zuban full toiyar, añárar zubanoré gura duniyai mani loiyé, Rohingyaye mani loiyé, ar ibá uggúa fura faikké de zuban. Mani ibá aijjó keñca noó, entu yián gorí no fare, uántu yián gorí no fare, no, fully mature. Ibá uggúa fagi giyé de zuban, to aijja uggúa madri zuban, ma torfóttu koumi zuban, koumi zubanor din de tolla buli aijja 21 tarikka ibá koumi zubanor din ó, Rohingya zubanor din ó, aijja lóti ore zedún Rohingya gura duniyar mazé asé, ítara beggúnore añára dawot di diya noó de ki buli hoilé, onorá yó estemal gorá cúru gorí do. Ar ahéri message, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر.